Tus nyooj no mas saib mas mus yog nrau ntev rau qhov mus, kwv los qab paj tsaig. Yog leej twg tsis txaus sab no ces ca le, tsis txaus sab ces leej twg sub noog lawm, nyias kam mus. Tab mas tus no mas ib tug tsis loj. Tus txiv ntxawm tus hnav tsho nruab, tab tus nyuj mas nrau cuam mas heev kawg os. Coj los nyob lub tsev, thaum ntiaj nyag koom doog ntag, nyias lub tsev tsis nyag koom doog li. Mej leej twg xaav yuav no ces sau ntaub sau ntawv tuaj kuv. Tus luj nrau tus me li ntawd phooj ywg, kuv tso tsawg tsawg li ntawd rau mej paub mej pum xwb na. Txiv qhua Hmoob Kheej nyob xav Laj Pob Ntees. Tus pawg twm no mas nrau cuam mas heev kawg. Leej twg muaj ib tug nrau heev kawg mas tsis paub, tab tus mas nrau heev kawg, tus tsis luj. Tab yog cov kwv tij phooj ywg leej twg xaav yuav no ces li mas coj mus saib tus no nrau heev kawg. Tus yau, tus nyuj yau yau tsis luj pes tsawg tab mas nrau yeej puab xav Laj Pob Ntees cov luj luj lawm. Saib leej twg tsis txaus sab ca le, leej twg txaus sab mas tuaj yuav na. Kuv hais li ntawd, kuv yuav paub hais dab tsi li tab sis ib yam tus nyuj no ces kuv lawv tuaj nrau ob zag rua lub tshaav no lawm mas tsawg zag los sis tuaj yeej hab. No kuv tsuas lam caav ob peb lus ua li hais xwb na. Yog puab kheev tsis txog nqi ces kheev txog nqi koj mus tsis mus? Yog ib yam kheev txog nqi ces mus los sis mus xwb, yuav kheev txog kuv lub sab xaav. Koj yuav pes tsawg? Qhov mas tsis tau caav. Yog puab nyam tag tag los puab tuaj vaj txug tsev mas kuv li mam caav ne. Yog mas koj sau koj tus xub maib, koj qhaib koj tus xub maib. Xub maib, xub maib kuv tsis ncu, tsis ncu lawm, tsis ncu lawm. Koj yuav tsis tau muaj ib tug, yog ib tug tsis ncu, tsis ncu. Ib tug. Tus xub maib ces koj hais, koj hais, koj daug, koj daug tuaj los, tsis yeej ntau ntau tus paub tus twg ne. Tus maib los mas 0941275487. Ua li cov xwb na. Tab yog hnub twg puab tsis tuaj yuav ca le puab tuaj yuav ces kom mus. Yog thaum puab tham hais, puab hais yuav koj tsis mus mas, thaum mas daag tsaig ua li mas tuaj li daag tsaig. Ua li, tab hais tas tas kuv tooj li mus puab. Qaug cawv tas mas, qaug cawv mas nyuj nrau cuam, nyuj nrau cuam mas tas tas, yog leej twg nrau yeej, yog hais li mas yog pib cov no mas yog leej twg li kov yeej nrau zoo heev ua li mas puab tuaj yuav. Leej twg tsis txaus sab los sis tsis txaus sab los tus nyuj no ib tug tsis loj na, tab mas tus no mas nrau cuam zoo heev. Peb tsis tau nrau ntau tab mas ib yam puab ib lub xav mas lub tus no mas nrau yeej tag nrho. Leej twg tsis txaus sab los sis tseg, leej twg txaus sab los leej twg tuaj yuav na. Txiv ntxawm, koj txaus sab mas Hnub twg puab tuaj muag mas koj kam tsis kam? Thaum twg puab txaus sab puab tuaj saib no, puab tuaj saib no txug vaj txug tsev no mas li tham cov tuaj. Tsis ntshai. Zoo sab ua tsaug li. Kuv tso mus saib puab twg txaus sab twg yuav. Tsis loj, tab mas nrau cuam mas heev kawg tag.